murabibonye kuba abatware batanguye gukanura aho umukuru w'umutumba aje imbere abandi bati ruteze imbere umutumba. Ivyo kare siko vyari biri. Umukuru w'umutumba yatonda bamuha amacupa gusa kw'ibara, ntimuvyibuka? None urumva umukuru w'umutumba aravuga ati umutumba wacu utegereza kugira isura nziza. No kuvuga turatanguye kuronka indongozi rero. Kiriya gihe nta ndongozi twari dufise, kuko indongozi nziza niyiyumvirira umutumba, yiyumvirira ikomine, yiyumvirira intara, yiyumvirira igihugu, ati iki gihugu ndagifitiye inzozi izihe. Kuko umwe wese aragira inzozi zo mu muryango iwe. None imiryango ihuye bica bigenda gutya. Nico bituma aha n'akanya ko kwigishanya ngire igihugu gishobora gutera imbere. Nararavye nsanga hariho inyifato tutaravamo, inyifato y'uko umenga mu gihugu umwe wese yomanyura akiwe akigira. Ndavye imvo nsanga no mu miryango iwacu niko tumeze. Duhere ku muryango. Mwebwe murategera ingene iyo abavyeyi bamaze gushengera mu muryango, abavukana basangiye se na nyina bananiranwa gushikaho bavuga ngo tugaburire itongo umwe atware guyiwe, kandi baba bafise samuragwa. Murabitegeye? Baba bafise samuragwa bahaye icumu kugira ngo abari baserukira umuryango. Nimumvire n'abavukana bava mu ndimwe basangiye se na nyina ingene bananiranwa gushikaho baca bavuga ngo tugabure umwe atware guyiwe. Yabo ngaho muca mutagwa gutegera ingene mu gihugu naho bigenda. Iri tongo mubona ry'igihugu ni tongo rya Burundi. Murazi kuva kera na rindi umwami yari Sebarundi. Hano yigeze hakana ko batari Sebarundi. Ushaka tuvuge ubunyene hari numwe hakana ko ntari Sebarundi. Hari numwe hakana. No kuvuga iki? Urongoye abarundi bose yabari nkurya samuragwa bahaye icumu kugira ngo abarongore muri iryo tongo risigwa na Burundi. Aha turi bene mugabo umwe, turi bene Burundi, turi mu rya Burundi. Iryo tongo rero twese turarisangiye, ritegeza kuturamira twese. Nico gituma niyo wewe urose parcelle bakaguha parcelle hajya mu gisagara, bakubwira utange impôt foncier, ajya amahera mubona mutanga y'ikori gakiya kibaza, nukubera wewe waharose uwundi atarose, nawe uca utanga amahera aje kubaka amashure, yubaka ibitaro, acibarabara ryiza, nawe ujyeko. None wewe habe wenyine ataco nawe uriye ajya amakori, ukaza usanga umuntu arasa gutanga rijya kori ry'ikibaza kandi yagiye mu kibaza ca twese. Natwe aca duhana na gatoyi, tuze turatahura ibintu bimwe bimwe. Igihugu rero n'ibwirizwa shingiro mu ngingo ya 2 yayo ivuga iti agataka k'Uburundi ntikagaburwa, ntikagurishwa, ntikamanyugwa, n'itongo riguma ari rimwe. Turarisangiye rero. Iyo dushitse rero aho tuvuga tuti tugira tuje mu iterambere, turaraba ibibanza vyiza, turabona tuti hajya niho hazabende igihugu. Nkono munsi rero ko rutagoye gutoha, rutagoye kwiyumvira ko twese tuva mu myonga tukaba ahabona, tuvyumve mu mutwe. No kuvuga iki? Aha hazotera igihe twubaka inzu z'amagorofa 22. Kirazira kuba kutagira indoto, kandi kirazira kurota bibi, kurota vyiza. Aha hazotera igihe ata hantu tubona hatari inzu y'amagorofa 20, nk'ubu ukava hariya mu igorofa ya 10 ugiye kurima hariya mu kabande. Nimwemera ko bizoba? Ariko tuzoguma turima, utarime ucupfa n'inzara. Inda none iramukire none nagarucari. Twese dutereza gukora tukarima.